Salam alaikum, bonjour les amis. اليوم ان شاء الله غادي نديرو ان اكزرسيس دابليكاسيون في لو ديوبول دو كورنو. بيان سور باش نفهمو مزيان، حيتاش لا فيديو اللي فات درنا غير لو كوتي تيوريك. دونك هاد الحصه غادي نشوفو لان اكزرسيس في لو ديوبول دو كورنو. دونك لي دوني اللي عندنا هما لا فونكسيون دو دوموند انفيرس اللي هي بي ايغال 80 ناقص 4 اكس اي، و لو كو توتال اللي هو 20 اكس اي. في الديوبول دو كورنو on sait que les deux entreprises qui décident simultanément les quantités, donc غادي نعرفوا واحد la fonction de réaction de l'entreprise الأولى و واحد la fonction de réaction de l'entreprise الثانية اللي bien sûr كيتégalisent. Donc pour connaître la quantité du diopole de Cournot, خاصنا نعرفوا la quantité qui maximise le profit de l'entreprise 1 et la quantité qui maximise le profit de l'entreprise 2. Ou pour trouver le prix d'équilibre, il faut remplacer dans la fonction de demande inverse. Donc, la étape est la fonction de réaction. La fonction de réaction de l'entreprise 1. Et qui fait l'entreprise Lula, elle va décider et anticiper les quantités de l'entreprise Tiania. Donc, on a le profit 1 égale la recette totale moins les coûts total. Et donc, la recette totale, كما كنعرفوا بأنها هي لو بري فوا لا كونتيتي موان لو كو توتال. دابا هاد لو بري هذا راه هو سي لو بري دو مارشي اللي عاطينو لينا في لا فونكسيون دو دوموند انفيرس. دونك هاديك لا كونتيتي اللي فيه، دونك عندنا لو بري كيساوي 80 ناقص 4 اكس اي فوا اكس 1 موان 20 اكس 1. دونك 80 ناقص 4 اكس اي فوا اكس 1 راه هي لو بري فوا لا كونتيتي. ولكن le prix باقي ما كملناش، sachant que la quantité de marché est égale à la somme des deux quantités produites par les deux entreprises. Donc را xi راه هي la quantité de marché. donc غادي remplacer ب x1 plus x2. donc 80 ناقص 4 x1 plus x2 le tout fois x1 ناقص le coût total اللي هو 20 x1. donc غادي نشرو الوسط غتعطينا 80 ناقص 4 x1 ناقص 4 x2 فوا x1 moins 20 x1. donc 80 x1 ناقص 4 x1 au carré ناقص 4 x1 فوا x2 ناقص 20 x1. donc غنشدو 80 x1 ناقص 20 x1 غتعطينا 60 x1 ناقص 4 x1 au carré ناقص 4 x1 x2. et donc هذا هو البروفي. يعني هاد ليطاب الاولى غير كنديفلوبيو فيها لو بروفي بور فاسيليتي الكالكول ديال الديريفي ديال الشقه. لقينا البروفي ديالنا هو 60 اكس 1 ناقص 4 اكس 1 او كاري موان 4 اكس 1 اكس 2. دونك غتحبس الفيديو الا بغيتي تستافد بيان سور et tu vas commencer à faire le dérivé ديال هادي par rapport à x1. après dérivé ديالنا à l'équilibre, on sait que le profit par rapport à x1 égale à 0. donc غنشدو le profit ديالنا وغادي نديرو 60 x1 ناقص 4 x1 au carré ناقص 4 فوا x1 فوا x2 prime par rapport à x1. الاشتراك ديالها راه هو 60 ناقص 8 x1 ناقص 4 x2 égale à 0. غنديو 8 x1 ليها غتعطينا هي 60 ناقص 4 x2 كتساوي 8 x1. دونك غنديرو x1 كتساوي 60 ناقص 4 x على 8 بيان سور حتى نديو 8 ليها غتعطينا x1 كتساوي 60 على 8 ناقص 4 x2 على 8. دونك x étoile 1 كتساوي 5 على 2 ناقص 1 على 2 x1 étoile x étoile 2. et donc sachant que les deux entreprises décident simultanément les quantités, donc à de la fonction de réaction de l'entreprise l'oula راه هي la même fonction de réaction de l'entreprise الثانية. donc ce sont les fonctions de réaction des deux entreprises numéro 1 et numéro 2. donc هذه هي l'étape الأولى pour trouver l'équilibre du diopole de Cournot. باش كنسهلو علينا il faut connaître les quantités ou là les fonctions de réaction ديال les deux entreprises. donc عندنا x étoile 1 égale à 15 على 2 ناقص 1 على 2 x1. غنرومبلاسيو x2 في x1 باش نلقاو x1. دونك ملي غنرومبلاسيوها غتعطينا هي 15 على 2 ناقص 1 على 2 فوا 15 على 2 ناقص 1 على 2 x1 étoile. دونك غادي نشرو
غادي تعطينا هي 15 على 2 ناقص 15 على 4 زائد 1 على 4 إكس 1 إطوال. هاد 1 على 4 إكس 1 إطوال غنديوها ليها غتولي لنا بالناقص، دونك كتولي لنا هي 3 على 4 إكس 1 كتساوي 15 على 4. دونك 3 على 4 إلا دينا هاد الجهة الأخرى غنضربو في المقلوب، يعني غنديرو 15 على 4 في 4 على 3، غنختزلو 4 مع 4 غتعطينا 15 على 3 اللي هي 5. دونك لا كونتيتي كي ماكسيميز لو بروفي دو لونتربريز الأولى هي 5، و لا كونتيتي كي ماكسيميز لو بروفي دو لونتربريز الثانية هي 5. دونك إكس إطوال دو ديوبول دو كورنو هي قلنا هي لا سوم ديال لي دو كونتيتي كي ماكسيميز لو بروفي دي دو لونتربريز. Donc x étoile 1 plus x étoile 2 égale à 5 plus 5 égale à 10. Et pour trouver le prix d'équilibre, on remplace la quantité هذه la fonction de demande inverse. Donc تعطينا هي 80 ناقص 4 fois x اللي هي 10 هي 40. Et donc le prix d'équilibre هو 40. Donc l'équilibre في الديوبول دو كورنو هو 10 et 40. Et donc les étapes باش نلقاو l'équilibre في le diopole de Cournon. أول حاجة on va trouver les fonctions de réaction. باش ما بديتي مزيان المهم خصك تلقى la fonction de réaction. Après tu remplaces une fonction de réaction dans une autre pour trouver la quantité d'équilibre. Une fois كتلقى une quantité d'équilibre automatiquement la quantité d'équilibre ديال l'entreprise الثانية أولا الأولى باش ما بديتي راه هي la même. Donc la quantité de diopole de Cournon كتجمعهم بجوج. Mais que tu remplaces dans la fonction de demande inverse باش تلقاه l'équilibre. Et voilà, merci pour votre attention. N'hésitez pas à mettre un petit like ou abonner à la chaîne. Merci pour votre attention et bon courage.